musica musica mk ciò ti arrompi i corna oh, mi sei buone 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 io volevo entrare nella gettola season dove c'erano i boss simon in che cassa andiamo? in que? mhm bippa persone persone simon sciala simon una cassa qua l'apro? beh simon l'apro perchè sono pensati qua non mi servono le cassa cosa? qua devo prendere la scuola non le casse ma scusi c'è la simon no no i scudi no no i scudi no no e eeeh new york bippa eeeh new york bop c'era una gente gente si ma ho cerrato bravo certo a me ora mi hanno cerrato è uccine morto è moruto è morto è morto commento si muove una cosa ad essa Ah, spai che qua non posso costruire, figa. Gende? Eh, forse... Sì, sì. Però non ho colpa R, io. Sì, io... Io manco... Io... Non so se gende. Ma vieni qua. Io tu l'hai detto. Eh sì, ma sotto lo so. Quasi, ma. Sper ce gende? No. Sper? Sì, vabbè, vabbè Sì, vabbè Vabbè, vabbè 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 Terra una Ma vedo ciò Ma vedo ciò Ma vedo ciò però con la mia rega Che è messo tutti Io lì ve lo mando uno Io l'ho manda tre No, l'ho manda quattro Non vedi niente, figa Non vedi niente Adesso è sempre lontana Mamma mia Oh Che scocciatura sei Oh, amico mio Quando è che non ci vediamo? Oh, bello Oh Cos'è facile? Non vai Un tubare? Aspetta, Simo che lo apro io Ho la missione che porto Ah, Simo no Simo Io trovo i bug Così ti cerco la fine Diente che buildano Ah No, angi no C'è bambini Bici Oh Mio Dio Ah, ma da quanto tempo? C'è che una pozza c'è C'è una pozza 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 Sì, sì, anche Sì, vicino a casa tua oppure Lo sai Ehm Simone, ti sei scaricato il GTA Ah, quale? Un po' amareggio il 27% l'ho trovata E ora quando è? Sì Sì, ti pare che hai spardo un giga Un piglio Un piglio Mk Mk Ma Facciamo creativa No Mk Io Diente che buildano C'è Sì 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 C'è Ti rompi i corna Che? Ti rompi i corna? Che? Ma sotto c'è gente Ti rompi i corna C'è Cosa? Ce l'ho ben capito Eh Nendi è che rompi i corna Io ti ha Il rombo C'è Sì Ma chi l'ha attivata L'ha raccolto automatica delle armi? Mi ha mancherato la cava Mi ha mancherato la cava E mi sciallo Mi sciallo Oh Ti si è attivata subito Una buona Sì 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 Aspetta C'è toi Dove? Passai здесь Oh Mi senti NABB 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 Mi senti NABB NABB Sì Sì Si Oh Mi senti NABB C'è Va ha a naboo naboo me kappa me kappa me kappa me kappa che vuol dire me kappa li dicono i bimbini a scuola non è qua che c'è la pachata oh ma non sai che vuol dire me kappa ehmone mone ah vado l'albero vado lì piccio mi sentite mi sentite oh mi senti molto strano quello che senti come? ma perchè non parla più sul nabbo di Simo di Manel Simo oh mi senti mi sentite? come mi senti? Simo? ora mi senti ora? ora? oh mi senti ora è giù ehi Simone Simone oggi è scaricato io mi ho sparato Simone oggi è scaricato Simone oggi è scaricato il sabio Simone oggi è mondo quindi Simone oggi è ieri ieri dropper si cos'è? Simone mi sto venendo a speccatare quante c'è tre nabbi fatti questa pozza la vedo se la puoi prendere figa anzi no andava andava qua che c'è esplosioni si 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 andiamo nei ground guardiamo invece gente ok forse dietro il salvo ah la la vedo se c'è di qualche check inata dale no c'è ma vedo mk mk è un po' mk ma perchè ci stai guardando a nabbo nabbo, nabbone oh mi segui dietro dietro e acqua non l'hai ucciso a fare la scala qua dietro c'è anzi due, anzi due oh ma qua ci stanno dietro ci stanno gente qua dietro ma potete vedere qua dietro c'è anzi due anzi due c'è tu vedi che ci sparano ma come hai fatto a mi starlo? ci ho però che nabbo veramente tu mi deludi sei troppo scarso vedi che ti sparano vedi che ti sparano vedi che ti sparano vedi che ti sparano se faccio roba simone sei zitto? nabbo ehm simone non lo so ma che zitto ma che non capisci niente ti prende dalla vita ma se non ti prendi manda il track leggendario che è lì a terra vabbè l'importante nella vita è prendere il track leggendario e lui non la prenda lui non la prenda ma posala la pistolina e prendi i flopper povero cugione hai due AR hai due AR chi c'ho? ehm perchè posi quello blu e ti lasci quello verde ah il tuo mano povero cugione bye ahahah ahahah cioè hai mezzo ahahah no povero cugione e... mensen c'e n'èных uno shield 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 no peico perché hai posato quello blu povero cugione perchè hai posato quello blu e non hai preso quello nuovo herni vieni qua Che cazzo fanno? Rotiamo, rotiamo Oh, sai che significa faccia un giro di fatti tuoi? Povero bugione Ma proprio di quelli pesanti Non di quelli leggeri Se fossi l'erro è blu E ti tieni quello verde, non sei buono Ma c'è uno dietro Ne hai due In aria Abbiamo perso No Allora Simone, provo a nemanuele e non andiamo a giocare Povero bugione Manuele, forse è che ti mette a piangere MK Sì, proprio Sì, ma è fuori a quello Bianchissimo, ma sì, ma è bianchissimo Ah, fai ghiaghi, ma fai ghiaghi Devo intervenire Era solo l'ultima, no, l'ultima di due È a terra Sì, ma non sì, ma non sì No, non è kill C'è un bacio, si muore, io ne ho fatti tre No, due Povero bugione Due ne hai fatti Era due Allora, è andato a preparare Tocco, io dobbiamo invitare a un'app Tocco, io dobbiamo invitare a un'app Grazie a tutti.